ze kessú fuicá mal edde accíl, hár gór gór góliyóre bekkún harí loiyóre ze zulúm ókkol goijjé, onorá deikkó. Toi zulúmor intaha ki buli hoilé, e macór cúrur mazé zin niki Arkan Armiye e bagi ókkole Ruáingga koum hodún miskin ókkol bodhar farat diye, óttor mazé mariyóre házar házar manúic cóhid gorí félaiyé, mari félaiyé. E RSO ókkol, zalem ókkol, in namor musolman, zalem ókkol, itarattú adana dorjar iman táito de in no goittó. Zin niki tará feil goijjé, amol goijjé. Foran zargói de óttor mazé suli suliyóre Ruáingga ókkolottú ódode cúna ar mal ókkol, fuicá ókkol loiyóre harí loiyóre giyói. Zaiyóre dhiyar mazé zaiyóre adda maijjói. Onorattú bicí bála zana ane asé. Héçe zaiyóre intú zin niki miskin Ruáingga ókkol Bangladec faraibálla, sahara loibálla zar. Héçe zaiyóre ódode dóri rakiyóre ki gorér? Bangladecor megana gucíre fún goraiyóre ar mottor lak lak tiañ loiyóre ítara ki hoó de in Ruáingga ókkolore eri der. Onorá báfi só akol loiyóre, e zalem ókkol in Islam hó itarar bútore asé né? Itara mumin né? Itarar bútore musolmaniyot asé né? Ek adana dorjar zodi inor bútore Islam táito, in honodin gorí no faitto. Ar itara onorá só, inor hákikot ki? In furan registar ottú tuli aiyóre, eçe add goríyóre, zin niki furan registar mazé zaiyóre óiye, tarattú de bicí hom musolmaniyot. Ze zagar mazé Kiristan dormo ektiyar goijjé, zaga hínottú uçí aiccé de iniri. Islam de itarar bútore nái. Hínti uçí aiyóre ze zulum ókkol Ruáinggare gorér, RSO hoiyóre, Ruáinggar hamdord, Ruáinggalla foriyóre muhábbot raké de, Ruáinggalla dorod raké de hoiyóre ezahar gorér, inoré sinno goró. Inor begairotir hód nái. Ze zulum ókkol goijjé, Allah taalar kahár edde azab bicí korib októr mazé itaralla lamibo, zalem ókkololla. Allah subhanahu wa taala zulumore honodin fosón no goré. Iba kafer ók goi, iba musolman ók, ze cókole tobe ók goi, Allah subhanahu wa taalar dóra asé duniya ahérator mazé. Inor dóra incállah korib októr mazé aibo. Allah subhanahu wa taala itarare honodin maf no goribo. Zin niki itara mozlum miskin Ruáingga loiyóre cúru goijjé. Yá baade añí ó Ruáingga loiyóre mukáteb, ze Ruáingga ókkolottú Mog ókkololla zolafura uçér, Mog ókkolor government aile cánti faibo buli hoór, baár decór mazé kessú endilla zin niki doiyus nosol ókkol asó, begairot ókkol, doiyus ókkol, añí de no zani tuáñrar loiyóre, Mog loiyóre ki rictadari asé de, tuáñra ítarar loiyóre, honnán loiyóre baza asó de, ki diyó de ítarare, yián tuáñra zaniba. Doiyus ókkol tuáñra mozlum koum Ruáinggare ze zulum gorí félaiyé Moge, aijja hé Mogolla tuáñrattú fet zole, dil zole, foran zole, tuáñra Ruáingga no, tuáñra zodi Ruáingga nosolottú óita, tuáñra nosolor mazé honó mistek asé. Ótolla buli zani raikkó, doiyus begairot ókkol. En zodi tuáñra bahádur ói de óile, Ruáingga zeçé asé, Ruáingga héçe aiyóre dehó. Tuáñrare ki gorá foredde? Tuáñrare fúñicaibo. Tuáñrare, tuáñrar ziyán niki tuáñrar ziyómma foóñsa fore, hiyóm loiyóre, tuáñr loiyóre, tuáñra loiyóre ítara muamala goríbo. Tuáñra aisó na Ruáinggar eçe. Tuáñra huddúr gom de, Mogolla ador rakódde, tuáñrare sai zaibo Ruáinggaye. Doiyus ókkol, tuáñrar morile, tuáñrattú Islam oddo, tuáñrar zubanor mazé Islam, Islam loi dormo loi tuáñra mori no faribá. Doiyus ókkol, to kiyólla tuáñrar muhábbot zalem Mog ókkol loi de ótolla. Yá baade ahérottú añí Mog koum, hás goríyóre zalem terrorist e tuáñrare mukáteb gorí. Tuáñra de gaddar ókkol, bewafa ókkol, namak haram ókkol tuáñra. Tuáñra Bormaye tuáñrare feçor fua banail, Ruáinggare hátai fua banail, Ruáinggar zedún niki facility asé ín tuáñrare dil, tuáñra tamam hínore fisómma rakíyore, namak harami goríyore, aijja Bormare cáçor, duñror, en hoiyóre, tuáñra zibá acá ummid gorór. Asól ma Bormaye de tuáñrar loi larái no goré. Borma de tuáñrar loi larái gorí zargói de no. Bormaye tuáñrare de di zargói de. Borma tuáñrar loi larái no goré. Tuáñra namak haram ókkol. Tuáñrar oi asolil zibá asól larái asé, híba yá cúru de. Rohingya koume honódin ostoro hátiyar no tulé, aijja kiyólla tuillé de, tuáñra zalem Mog ókkolólla buli óre tula foijjé de. Aijja 75 bosór fán, 70 bosór fán Rohingyaye hátiyar no tulé.